Merhaba Su Diyet ailesi. Ben Selahattin Taşin. İsveç'te oturuyorum. Ben su diyetine geçen sene Mart ayında başladım. 3 ay boyunca doktor beyin tavsiyesi üzerine e, diyetime başladım. Bende şeker, tansiyon, e, kolesterol vardı. Gece uykusuzluğu, huzursuzluk, çok kilom vardı. Bunun üzerine böyle bir internette böyle dolaşırken su diyeti programına rastladım ve su diyeti ailesiyle diyaloga geçtim. Sağ olsun Narin asistan benim asistanımdı. Her gün beni takip ediyordu ve konuşuyorduk. Bütün bilgileri ne gerekiyorsa elinden geleni yapıyordu. Bu arada ben 87 kiloydum. 87 kilodan 64 kiloya düştüm. 64 kiloda benim etrafımdaki baskılardan dolayı 64 kiloda bıraktım. Yoksa benim hedefim gençlikteki 58 kiloydu idealim. Ama çok fazla kilo verdiğimden dolayı etrafımdaki ailem, eşim, çocuklarım illa bırak bırak dediler. Ben de onlara uyup bıraktım. Ama şekerden kurtuldum. Kolesterolden kurtuldum. Bacak sendromundan kurtuldum. Mide ekşimesinden kurtuldum. Ben kendim İsveç'te oturuyorum. Her Türkiye'ye geldiğimde benim çantamın yarısı ilaç doluydu. Allah'a şükürler olsun. Şu anda sadece bir tansiyon ilacı var bende. O da tansiyonum yüksek, fazla yüksek değil de tedbir amaçlı kullanmayı hala da sürdürüyorum. Ve ben kendi şahsım adına çok memnunum ve etrafımdaki bütün tanıdıklarıma yani bana soranlara nasıl yaptın sen işte ne yaptın da böyle oldu diye herkese de anlatıyorum ve tavsiye de ediyorum. Çünkü ben faydasını gördüm, zararını görmedim. Gerçekten de doktor beyin söylediği gibi açlık her şeyin ilacıdır. Ben bıraktıktan sonra benim iş yoğunluğu nedeniyle biraz fazla stres ve iş nedeni yoğunluğuyla biraz kilo aldım tekrar o dönemden şimdiye kadar. Ama tekrar bir gün bir öğün yemeğe döndüm. Şu anda rahatım, iyiyim, sağlığım da yerinde. Yaşıma göre ben şu anda 63 yaşındayım. Yaşıma göre ben kendimi çok sağlıklı ve iyi hissediyorum. E, e, Benim söyleyeceğim bu kadar şu anda.